Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua tus nyob rau txhua txhua lub xeev txhua txhua lub nroog. Hnub no kuv Lis Koob yuav tawm los tham qhia rau nej paub txog me ntsis ntawm peb txoj kev ua neej. Hais txog ntawm kuv tus kheej kuv kuj tsis paub dab tsi thiab, tab sis qhov uas hnub no kuv tawm los qhia rau nej sawv daws li no, nws yeej yog tshwm sim rau ntawm kuv tus kheej lawm. Kuv thiaj li, thiab ib qho kuv twb pom ntau ntau kawg lawm, kuv thiaj li yuav tawm los qhia rau nej. Txawm hais tias nej muab xav ib qho yog ces nej yuav, tsis yog ces nej muab cia dhau mus xwb. Nyob rau ntawm kuv tus kheej, kuv yeej yog ib tug yawg ntsuag. Kuv tsis tau nrauj poj niam, tab sis kuv tsis muaj poj niam lawm, vim hais tias yav tag los kuv muaj txoj kev hlub tsis txaus rau kuv poj niam, ces thaum kawg nws thiaj li tau muag siab muag ntsws rau lwm tus. Ib yam li yog muab hais los mas, nws yog li qhov hais tias kuv lub siab lub ntsws nyob rau lub sij hawm ntawd tsuas xav nyiaj xwb, zoo ib yam li tam sim no xwb. Kuv yeej tsis muaj lub sij hawm rau kuv poj kuv sev uas nws nyob hauv tsev hais tias nws hlub kuv thiab nws ua txhua yam txhawm rau kuv. Ces lub sij hawm ntawd kuv lub siab lub ntsws tsuas xav ntsoov nyiaj xwb, ces kuv thiaj li tseg nws nyob tau yog li ob xyoos ntau hauv kuv lub vaj lub tsev. Noj thawj pluag pej tsawg pluag los yog nws ua tus nrhiav ua tus noj xwb. Txog ib hlis kuv mam los cuag nws ib zaug. Pheej ua li no nyob rau ob xyoos nkaus, ces nws lub siab tsuag lawm, nws tsis muaj kuv lawm, nws lub siab ya mus yuj yees tu sab nraud. Thaum ntawd nws yuav tsis npaj nws lub siab thiab nws tus kheej los nrog kuv pib cuab yig zeej, ua qoob ua loo, ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhu, tsis muaj nws lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd, thaum uas kuv los ces nws lub siab deb zuj zus rau ntawm kuv lawm, thiab los txog rau nim no kuv mam li paub qhov tseeb. Kuv hais no rau peb cov kwv tij, feem coob yog peb cov kwv tij Hmoob txiv neej Hmoob xwb. Yog nej muaj poj niam lawm, qhov tseeb tiag tiag, nej tso tseg txoj kev uas mus ua zog nyob rau nroog Haj Noim, nroog Npab Nees Npab Zas na. Nej tso tseg yog qhov zoo dua. Hauv yus lub nroog nws yeej muaj zog ntau heev ua, chaw khwv nyiaj hauj lwm khwv nyiaj muaj ntau heev. Txawm tias tau tsawg me ntsis los nws zoo dua qhov yus poj yus sev, yus me nyuam nyob rawv ntawm yus ib sab na. Nws zoo dua los, ho yog li hais tias nej xav hais tias mus ua zog nyob rau nroog Haj Noim Npab Nees Npab Zas, ib lub hlis nej tau yog li 12 choj, 13, 14, 18 los rau lub 20 choj ib lub hlis. Tab sis nej txoj kev niam txiv yuav tawg hnub twg los yeej tsis paub na. Kuv hais no rau nej, nim no kuv ua yawg ntsuag tau rau lub xyoo no, kuv mam li paub hais tias hauv lub ntiaj teb no dab tsi thiaj loj tshaj plaws rau yus, muaj nqis tshaj plaws rau yus, kav tau yus mus txog hnub yus tuag yog dab tsi? Nej puas muaj leej twg teb tau rau kuv? Tej zaum nej yuav tsis muaj, nej yuav tsis muaj leej twg teb tau rau kuv li hais tias tag nrho peb cov txiv neej nyob hauv ntiaj teb no, dab tsi thiaj yuav kav tau yus, kav tau yus thaum yus hluas no mus txog thaum yus tsis muaj txoj sia nyob, yus txoj sia tu, yus tuag ua ib pawg dav. Nej yeej tsis paub los yog nej yeej tsis nkag siab, nej puas teb tau rau kuv hais tias yog dab tsi? Yog tias nej yog cov neeg muaj kev kawm nyob rau peb kev cai lij choj Hmoob, ces tej zaum nej paub. Tiam sis nej yog cov neeg nyob rau txoj kev cai lij choj Nyab Laj, Nplog, Thaib, Meskas, nej yuav tsis muaj leej twg paub hais tias hauv lub ntiaj teb no dab tsi thiaj yuav kav tau yus, nrog tau yus nyob lub ntuj kaj ntuj tsaus, ntuj tshiab ntuj tsog, nruab hnub hmo ntuj kav tau yus kom txog thaum yus tuag kiag, yus txoj sia tu nrho mus yug dua tshiab. Kuv hais rau nej tias nws yog yus poj niam xwb, yus tus txij nkawm yus tus poj niam thiaj li yuav yog tus muaj nqis tshaj plaws tag nrho lub ntiaj teb no. Thaum luag deev kuv poj tuaj nruab peg, nyiag kuv qoob tuaj ntsuab txhab, tseg kuv nyob twm zeej, yuav noj ib pluag los tsis muaj ib tug los tawb los ze, koj noj qhov no, koj noj qhov no. Paj tau cig tsoo civ zoo zam tshiab, ris tsho tshiab, yus hnav tau, tsis muaj tus tias ub koj hnav tau zoo, phim koj kawg. Tsis muaj li na. Txawm luag tej pom los, luag tej nyiam los luag tej yeej tsis hais rau yus hnov. Koj mus khwv thawm niaj thawm xyoo tau li ib pob nyiaj, koj coj los txog tsev, koj yuav tsis muaj kev sab laj hais tias koj yuav siv qhov twg ua ntej siv qhov twg ua qab. Tsis muaj tus hais li na, txawm lawv hais los yeej yog kom yuav tej yam nws los nyob rau ntawd li ntawd xwb. Kuv thov hais rau peb cov me kwv tij Hmoob nyob rau txhua lub qhov chaw uas yog peb cov haiv neeg Hmoob, thov nej ua zoo xav thiab. Peb lub neej txom nyem, peb nyob tej vaj tsev ib yam li nej pom no xwb, tab sis peb muaj kev hlub sov heev nyob rau peb xub ntiag. Peb tej me nyuam nyob pawg lug ntawm peb ib sab, peb tej kwv tij phooj ywg lawv nyob raws ntawm peb ib sab thiab. Li no tseem tshuav qhov twg tsis zoo? Vim txoj kev nplua nuj, nyob tsev pob zeb pob tsuas, caij tsheb loj, zoo li cas thaum kawg zoo li kuv no lawm thiab, los nyob tib tug khuam ntab khuam ntuv, mus txog twg los tsis nrog luag muaj poj muaj sev. Lawv tej poj niam hluas, lawv ho tseem ceev faj yus tsam yus tham. Qhov no thiaj yog qhov kuv hais rau peb cov txiv neej sawv daws txhua tus thoob plaws ntiaj teb no, nyob rau txhua txhua qhov chaw. Nej tso tseg txoj kev uas mus ua zog nyob rau npab neeg npab zas. Peb niam peb txiv yug peb nyob rau lub nroog no, ces nyob rau hauv lub nroog no yeej muaj hauj lwm rau peb ua, yeej muaj nyiaj rau peb nrhiav. Peb muaj nyiaj, peb coj los yuav tsiaj yuav txhu, coj los yuav khoom siv txhawb tsa peb lub neej, yuav khaub ncaws rau peb hnav, yuav qaib yuav npua coj los rau txhawb tsa peb lub neej. Nws zoo dua qhov uas peb niaj hnub mus nrad, peb mus ntiav lawv tej nyuag tsev nyob me me xwb, ib lub hlis yog li ib choj tsib ib choj xya. Nws pib thiab pauv tsis tau peb Hmoob tej vaj tej tsev uas peb nyob, peb rauv tej cub taws loj loj, peb ntes sov sov thiab tham lus luag ntxhi, rau mov noj sawv daws noj luag ntxhwb ntxhi. Nws zoo dua na. Txawm peb mus tiv tshav tiv nag rau pem tej roob zeb roob tsuas, toj roob hauv pes los yeej muaj qhov hais tias peb nyob tau kaj siab heev. Txog ntawm peb kev zoo nkauj zoo nraug, peb tej ntsej muag no los nws yog ib qhov tsis nyuaj, yog peb tseem sawv tau peb lub cev ntseg ntsho thiab peb tseem hais tau lus, ces peb yuav nrog luag muaj nyiaj. Thaum peb nrog luag muaj nyiaj, ces tej kev zoo nkauj zoo nraug nws yeej yooj yim lawm xwb. Kuv thov hais rau nej cov kwv tij sawv daws txhua tus, nej tseg txoj kev mus ua zog na. Yog hais tias cov uas muaj hauj lwm nyob rau teb chaws los kav tsij ua ruaj ntseg, ho cov tsis muaj los yeej meem ua rau hauv yus lub nroog xwb, ua rau hauv yus lub nroog, yus lub xyeem xwb tau lawm. Txhob mus deb deb. Zoo yog txhob mus, ob yog txhob coj yus poj niam mus los yog txhob cia yus poj niam mus. Vim cia yus poj niam mus ces luag mus pom teb chaws loj teb chaws dav, luag cov neeg txawv sab nraud kev noj kev haus, ces yus poj niam mus pom lawv tej nrau kev noj kev haus ces thiab tej vaj tsev ces nws tsis los na. Thaum ntawd txawm nws los los nws lub siab lub ntsws tsis npuab yus vaj yus tsev lawm, ces nws tsis los lawm. Ces qhov no yuav yog ib qho peb yuav tsum tau txwv thiab peb yuav tsum tau txhob cia peb poj niam mus los yog txhob coj peb poj niam mus. Peb nyob peb vaj peb tsev, peb ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus nyob toj roob hauv pes, tab sis peb lub neej los kuj tsis swb lawv lub kiag li thiab. Nim no teb chaws hloov vam meej tuaj, lawv hais tias xab maim tshiab, poj niam nyiam txoj kev txawj ntse, nyiam txoj kev lom zem, yog nyiam txoj kev ua laib ua plas ua plees, ua plaub hau liab plaub hau daj plaub hau dawb, mus haus npias haus yeeb, hnav tej niag tos ris lug lug txij no xwb, hnav ob txoj hlua khuab ntawm no xwb. Zoo li no xwb, nws yuav tsis yog peb Hmoob yuav poob noob, yuav poob peb Hmoob txoj cai. Qhov no tseem ceeb tshaj plaws nyob rau lub teb chaws twg los yeej muaj. Hnub no kuv Lis Koob, tos kuv tuaj hais no rau nej los twb yog vim kuv txoj kev khwv, kuv thiaj li poob kuv poj niam, kuv tus niam tsev lawm. Mas yog li ntawd, tam sim no kuv thiaj li los muab tham no rau sawv daws mloog, kom sawv daws coj mus siv, coj mus txiav txim kho yus lub neej. Txawm kuv hais yog los sawv daws mloog thiab sawv daws khaws cia, tsis yog los cia sawv daws cia dhau mus na. Vim rau qhov kuv tsis tau yuav poj niam, kuv nyob tau npaum no lub xyoo, rau lub xyoo los ua yawg ntsuag tau rau lub xyoo tsis yuav poj niam, yeej vim yog qhov uas hais tias kuv tshawb fawb nyob rau lub xeev Laus Kiab, lub xeev Haj Zas, lub xeev Xeem Las, lub xeev Nghệ An, los rau lub xeev Điện Biên, xeev Lai Châu. Tag nrho cov uas kuv paub los rau Thanh Hóa, tag nrho tib si yuav tsis muaj peb cov poj niam Hmoob uas tseem yog cov Hmoob qub qab thaum ub es nyob tsev pab niam pab txiv, ua qoob ua loo, tu tsiaj tu txhu, ua liaj ua teb, tsis muaj lawm. Txawm tsuas yog ib yog poj nrauj xwb ces nws lub neej thiab nws txoj sia yeej yog nyob rawv npab nees npab zas lawm xwb na. Yeej tsis muaj qhov uas hais tias nws yuav nyob tsev pab niam pab txiv. Tseem ceeb yog nws tus kheej nkaus xwb. Muaj nyiaj ua plas ua plees li ntawd xwb. Yog tias nyiaj ntau ces nws xa los rau hauv tsev, nyiaj tsawg ces nws tus kheej nkaus lawm xwb. Kuv pom li no ntau kawg, kuv thiaj li tsis kav yuav poj niam. Kuv tau hais tseg rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav nrhiav kom thub qab ntuj los kuv yuav nrhiav kom tau ib tug uas nws yog peb cov neeg qub qab nyob rau toj roob hauv pes, muaj lub siab lub ntsws ua qoob ua loo ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu nyob rau hauv yus vaj yus tsev. Hais txog teb chaws txoj cai, ces yus qhia li cas nws siv li ntawd, yus txawj li cas yus hais li ntawd ces nws kawm li ntawd xwb thiaj li yog qhov zoo na. Cov me kwv tij sawv daws txhua tus, nim no feem coob txoj kev ua zog nws yeej yog ib txoj yuav los rhuav tshem peb txoj kev niam txiv thiab peb txoj kev txij nkawm. Mas yog li no, peb txoj kev ua zog khwv noj khwv haus, nrhiav nyiaj txiag, peb ua hauv peb lub nroog xwb tau lawm, tsis tas yuav peb yuav mus dhau peb lub nroog peb lub xeev. Peb nyob lub xeev twg, ces peb ua zog rau lub xeev ntawd lawm xwb. Ib yam li peb nyob rau lub xeev twg ces hauv lub xeev ntawd nws yuav muaj ntau ntau hauj lwm rau peb ua, cov sib los muaj, cov hnyav los muaj. Tiam sis qhov kuv tau hais no zoo tshaj plaws mas yog peb ua ze ze peb vaj peb tsev xwb, ces peb thiaj li muaj qhov hais tias zoo siab rau peb poj peb sev. Nws yog li ntawd, thiab los rau peb ua ze ze, nruab hnub peb ua hauj lwm rau lawv, tsaus ntuj peb rov qab los tsev noj mov nrog peb tus poj niam thiab peb tej me nyuam. Nws zoo tshaj dua peb kev hlub thaum twg twb puv npho sov siab hlo. Txawm yuav muaj lwm tus sab nraud tuaj ntxias tuaj dag los yuav ntxias tsis tau dag tsis tau, vim yus yog tus nyob ze, yus yuav los tau txhua txhua lub sij hawm. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Hnub no kuv Lis Koob tawm los hais thiab qhia rau nej sawv daws paub li no xwb. Txawm kuv hais yog los sawv daws yuav, tsis yog los sawv daws cia dhau mus na, txhob xav li cas rau kuv thiab. Ho hais txog tam sim no, qhov tseeb tiag tiag, ho lub ntiaj teb zoo li ib yam kuv tau hais rau nej, tsis muaj dab tsi yuav pauv tau yus poj niam li na, tsis muaj li. Vim rau qhov luag tej hais tias poj niam muaj puv thoob ntiaj teb, noob kub muaj puv thoob ntuj qab ntuj. Tiam sis hauv ntiaj teb loj dav tag npaum no, yuav tsis muaj tus poj niam twg paub yus siab yuav ua tau raws li qhov uas yog yus tus txiav txim tag nrho. Tsis muaj li na. Tus zoo nkauj tshaj nws los muaj, tus haib tshaj nws los muaj, tiam sis nim no ib yam li hais, tus neeg zoo nkauj nws yeej kav tsis ntev. Nws txoj kev zoo nkauj tsuas yog zoo los ntawm nws tib lub ntsej muag xwb. Txhua txhua lo lus nws hais yeej tsis muaj ib lo lus sib los yog ib lo lus qab zib. Nim no peb cov poj niam Hmoob, kuv thov nej thiab, peb saib neeg, peb tsis txhob saib los ntawm qhov nws dawb thiab nws mos. Nej xaiv hluas nraug, peb xaiv poj niam los ib yam nkaus. Peb saib los ntawm nws tus neeg, nws lub siab lub ntsws, nws txoj kev xav thiaj yog qhov tseem na. Ho zoo li yog hais tias peb txoj kev xaiv poj niam los nej cov txoj kev xaiv txiv no ib yam nkaus, maj mam xaiv maj mam yuav. Lub sij hawm thaum peb sib tham, kuv tsis nkag siab tias xyov nej tham, nej tham li cas thiab nej tham dab tsi. Es nej ho sib yuav, nej sib yuav tau ib vuag, ntev ces ib ob xyoos, luv ces ib ob lub hlis xwb, nej sib nrauj, nyias mus nyias tag. Lub neej yawg nrauj yawg ntsuag thiaj muaj puv thoob plaws peb teb chaws Hmoob los yog peb txhua txhua lub teb chaws, xws li teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, thiaj li muaj nyob rau teb chaws Suav. Peb lub neej yawg ntsuag poj nrauj poj ntsuag nyob rau peb teb chaws Nyab Laj yog coob tshaj plaws. Vim peb txoj kev thaum peb sib tham peb tham li cas, thaum peb sib yuav es peb hais li cas. Zoo li tej khaub ncaws uas peb hnav no xwb, thaum tshiab ces yus hnav, hnav tau li no ces yus tsis kam hle li lawm. Tiam sis yog nws puas lo ib qhov twg, lo av lo nroj, ces peb nkees txhua lawm. Tom tab laj ntawd muaj ntau, mam mus yuav tod, li ntawd xwb. Zoo li tej ris tsho no na, ces nws nruag ib qhov los yog nws lo puas ib qhov av qhov twg, ces tias, Ub, qe neeg dhau lawm tsis yuav, muab pov tseg, mam mus yuav tom tab laj na, muaj ntau na. Nws muaj ntau puas yog? Tab sis nws tsis muaj cov zoo li no, nws tsis muaj cov zoo li no. Txawm mus yuav tom tej los yeej tsis muaj ib lub haum yuav hnav tau ua rau yus thov thov zoo li no lawm puas yog? Nej yuav tsum paub hais tias yus tus poj niam thiab yus tus txiv, nws zoo li cev khaub ncaws yus hnav no, nws muaj nqis, nws hnav hloov tau yus lub cev kom yus zoo nkauj zoo nraug. Nej yuav tsum xav li no los rau nej lub neej thiab nej tus txiv thiaj li muaj kev tshav ntuj kev sov siab na. Cov me kwv tij Hmoob thiab cov me nkauj Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuv Lig Koob los hais no qhia rau nej xwb. Kuv thov kom nej ntsib txoj kev zoo siab, ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txais tos lub xyoo tshiab nyob rau lub xyoo 2022 xaus hlo no pib hlo 2023 no. Thov kom nej sawv daws txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txais tos kev zoo siab nrog lub xyoo tshiab xyoo no na. Nyob zoo.